How sweet is the heavens. Leave all of your cares behind. How sweet is the heavens. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. El leto ni fa so fa. Swafa mamalu le tu le tema le alo malenga ia. Fatalo fatwai ile swafa o Yesu Kristo lo tatu li faola. Ainga fano noa wo mai masani le ofenga lo ngali tua. O te fia fasil sila tunai por putonga. O tātou poto puto mai i nei i tuaso. O le toi aso le tātou tina ia whailei. O le nofo alo o i latou o e safele le nei tina. I maawe ese i le kalisia. Whapea uo mai masani. Ai le ngata i lea o le au whengalua ngā le tua. O tātou poto puto mai e mori mawina longa toi aso i lunga o le whonga i e. Nei o tātou whamawai atu i a te ia i a tātou toi upu. Ai le ngāte lea o le whionga le tua o le amana waina. I whapeo na mau luma se vi inga o le tua. Se teimi o luma o le a tātou whato whātu i a te. Yogo au e lo mātou o tua sisili, o le tua malosi la walau fio. O le na e whasaleina le onti i le tua tu mātu malo, te riso lo mātou whaola. Le li o mātou koto mai i nei tuaso. Te ia e whamawhana i le ainga, o le no whaalo whanonoa. Ai le ngata i lea o wō mai masani, whamanuia mai i le mātou koto. Il suafo Yesu Kristo lo mātou whaola. Amen. Amen.
o le whaitawina o le fionga le tua, le atu inatu lea i le tusonga, i le whawhengainga, i a pule tui, le malu, le aia whaitawina, le fionga pa ia le tua. O te whataro whātu le pa ia manmango e wa fia poto mai o tai au. Me se fōi le pa ia o le ainga whanongoa. Ono le te o sea o le tātou tina pele i a whaili lei. Yo e me te tonu o le ngana pa ia o le tua o iai le whamafu whananga sini. Le apa i atu i whinangalo mo tātou loto. Pe ona iai le bala au pa ia le tua. Ai whawhanga mai ai le whaitawina le whianga pa ia le tua. Lai maua le salamo, se fulu ma le ono. Alona whai mua se i whangata i lona whai upo se fulu ma tasi. Le atu ai, ia e leo mai ia te au. A wā o te whaatua ia te oi. Loa ngai, wa e whai atu ia i oma. O oe lama o lo wali o lo manuia e le au noa le maoi o tangata pa ia o lato lama o le lalolangi ma e wasili o na lelei o lo o yata i lato o lo o fia uma e whaatelei no lato tina o e pape o atu i se tasi ma lato taulanga i mea inu o whaia i le toto o te le saina, ma o lātou ingoa, o te le taua i o ula mutu. O i ova lo tofi lama ia ma la wipu, o oe lama e whaamawina lo tofi. Ua fuafuaina mo ule whanua i mea bale noa. E moni, wa ia te anu le tofi mata mufi. O te whaamanu watu ia i ova, o le whaatonu mai ia te anu, o le pōfo ia o mai ai ia te aku o lo mafo whanu. O te tuu i ova i o uluma e le au noa, a wā o i lo i tū tamatau o ia, e le whaama e ti ai lava. O me le fi ai lo loto, ma oli ai lo mafo whanu, e mano lo fo i lo tino, ma le saunga le mu, a wā e te le tukua hau le tuunga mana. E te le tu atu lo tangata pa ia i o ia i le panga. E te whai loa mai i a te au le ala o le ona. O i o uluma le fia e malia ai. O i lo i tu tau na tau le o le oli i whaavana. Whai tauina lona rua le fia pa ia le tua. Le maua i le lua Samuelu lona tau pu mua. Alona whai kua suma fitu. Se yo ilona whaewina. Walangi e ta vita le nei fatu e awalo whai ia saulo mai o nā tana o nā tari. O whai atu fōi o ia aoa o ina le whanaunga ai uta i le au whana. Whaauta, ua tusia i le tusi ai Asera. O le mamango i sawa elu o whasia i au mea mawalunga. Awe, ua maali li utoa. Awane i taua i kata, awane i tala i atu i Malayo Askelona, ne i oli ai a fine o Filistia, ne i mita ai a fine o ele Peritomelo. Maunga o kile po ai, awane i ai sau, awane i ai se ua i ate utou, po whanua e tupu ai taulanga, awana la fo ina ai talita atoa, o le talita saulo, pei se ina le whaawina o ia i leo. Na le whaafoisia le au whana i o nā tana, ma le pelu o saulo e le fo i fuolea, na i le toto o e na whasia, ma le ngā o toa. O saulo mai o nā tana sa pele, ma anga fia i la ua, ina o soifua mai. Ua le tea ese fo i lo la maniu, sa silio la la tele ta lise a eto, sa sili foi o le fita i leona. A fafine o Israelu e. Ia fitangisi o tau ia saulo.
sana whaofu ia te outou I ie munu, a toa ma mea whaafifia, na ia teu te ua outou ofu I au e whaamata ngofia, awe ua mani liu toa I le taua. Iona tānai ua whasia oi au mea maua mluma. Ua tina ina au ona oelo uso iona tānai. Sa au matua fia ia te oe, sa ma eu lama logo lofa ia te au, e siri I le lofa fini, awe ua mani liu toa, ua mawai au pena o le taua. Ia whanau ia tele, le tua le whaita wino la na fiong pai. Amen. Tala I ama o tau mana. Ala usa lola kami tala. Se mo mau mau tina. Wa o stam fai. No os pa nau tau sanga tasi ya fe I pas la wonos. O le wingo le upu, le whanau mai o se taskarata. Ai tau si awero tina. Tau si awero tina koe le lei koto a tasi le umasi. Na upa ufuai la langi se tulau. O si tina e no to lofa. E siri atu fo le lofa le tina ia mātou tamwhai. I o an whanau monu. I tau fitu mātou, I tau ua tamwhai sa tau se nei tina. A usa moa sa, ia le leo sa ua wai. O le whapele o le whaifi au. Titi loa tu whaifi au le aina, o whetangisi. O le whamai leo le whaifi au. O le ale mea te tani au. A whai sa tau si mal whamaoni I a tina. O le ale mea te tangi ai. A whai sa ere tausi, tangi. Tangi. E te tamla lau tangi wa o le mau mai lo tina. A mo ia uso mo tua pāwhini. Wai e uli soi fua lo tina. A o watu e watu sei kuwai o se mea tausa mea ai. Tau si mai au lo tina o lai titi. Se ia o ne wala o hina e tua, o lo tau si atu pēr. O le wingo le tano. A watura tu ia te au Samoa. E pa whawatu aire nuas putana, o le mena e whata waisa me ai. A mato ma futa ko whasolo ma whawa, I tau singa o lo tina. Sa mama o lo tina I whatu. E tu le vai se tu lo. E pa whangaya. Whainu le puai. Wa o mawali le maus. E uila lea. Mafutanga. O motu singa. Ai o te whafutai le tua. Apu ia le uoti. E oti o le. O singa tau I vinga le tua. E watu na marikusi e tia o peta I e whamau ni le tua pe o li spai la unga le moho e au mai e le tua me uma ia te oi a pasi mātou e mātou so mātua e le mwhai ona e paro atu whapea mai walapa e alua se role le pasia I tak sa ua ilo ilo le pa tu o le hanga se mea o le tangi lea o se tina e alofa ia mātou o le asu le neu tina o se asu ori ori. Tu ia le fia, o le fia o le mea tuku mai te ngata. A le ori ori, o umana sauri e le tua. I le whare putapa I le langi. E tu whai le pale o le ori. Pale le pala. Tu pale lea e tātou maua. Mauti no tina, na o se tini o tātia mai. Po le moi e le o tiori. O whai malanga ato I e pitahi a I marere. E au pau lea, e maua mai tātou I tau sini o re pāne. O si a ua le mau kuku lea I leo langa si mawhutanga molo tina. O mai lea turu, o esi ai mātou.
ia manuia lama o toi sauri. Soapa Yesu. Amen. Daya kita mau mau tanto mau la soai mau fatolea nato ile songa na sao va alonga ia le afei semua mau mo tinaya fele tai sunga te tai no ole anoa e ona utula ia tu utuluma e fai fasi mo mau usai me matanga me tina patalo fatu swafa man malo tatori o Yesu Kristo e foi tuaso e malo ne ia fia tamam tina oso tu fafine o lava i alo matato fanau fai no sumai tano mai awa tanto te mole mawina fatasi aso o tosa minga ole tina ne ainga atono nawo to fafonga inisio mole mau sa mo mua sunga to ina ya la ya loi usai ma mafutanga itono le kalesia ya mese foi le uso ya peta yon malanga mai Samoa. O ia lava leo se tasi o le whanau e a wau i eni tina. Ia o le tā ua e le uso. So se tusia e ave Samoa, e le mwhau le misi o whao i se mea. E le mwhau na la foina e whele le se tusi ilan tama Samoa ya ala ise me fawa al ne tu aso la tu fai sina o toma e tu sai mele soi fuanga o tina foi le lei na soi fu mai le aso skul tolu o akuso afe se lau skul mal tolu il moto o kilpati au ngā lu e ayo no matua il ngā lue ngā le tua na maliu o ye le aso skul valu o masina o novema afe se lau iwa skul mal tolu wa toa ai le valu skulu o te usama tolu masina male los ful male lima waso olon tama olof tasanga maeli mai tunai alon tina o sau por fasili mai akulima atun sa to fa fonga por mol mau tama ya auto e tu sai male afaio ila to o le fanau e ona to silfia mai auto o ia lavalea o le tama to tasi o le whanau ma o i fwoi lea i tō titi. I le tausanga e awhi se lau nus furvanu e o le tausanga e awhi se lau tos furmalua. Sa awa o inai o ia i a onga le aoka i whale ula. No mai ana na onga sa whai a onga i a onga le beptisi. Mai le awhi se lau tos furmalua. Se ia o i lafe se lau tos fuma fito. I le tausanga afe se lau fas fuma lua. Sa fai poi puai o ia le matou tamā. O lo longa o whenga. Na maliu le matou tamā ia perila afe se lau fis fuma leono. Ai tu uai na matou maltina. O a fai o i latou na sol fuma i le tina. E to o fa, lua tama, lua teile.
O lea whai o mātou whanau e to o 25 e a fia ai mai lātou whatu la whono ko tan whai e to se wholu. O le whanau whai whatu la whono sa tausia le tina e to fitu tolu tama whāteini. E to tasi o maliu ai alo soifua le to ono. O le a whai o lātou whanau e 22 e a fia mai e a fia ai mai lātou whatu la whono e valu. O le a whainga ato o soifua mai ma tausia whatu la whono e nei tina e 5 mai valu. Mai to tasi lava o maliu. O se oto tonga pupule na ilona soifuanga ai o sina mol mapupu e tu sai man matu maftang a tonga le na o fa fonga ile po na po fa pen fo inisi mol mauna mo e tu sa mani winga to sa fia o le tina o ia o se tina e to sa fia no winga a whanga solo tau sanga mau tau waa mai to tele o le whanau i tunu whaka. E peo New Zealand ma Amerika, ai mato nofo lava i Samoa. Sa utale noa li tina, pe sile na sao ni mai New Zealand, ona o iaile manatu. Ia maua ma le whanau, ma ua ma le whanau, malanga mai New Zealand. Sa malia iai, maolena malanga mai iai a te sema afe se lau balas fu malfitu. O ni winga mai tauina e whaangana matari le tina. O ia o si tina e tau safia o na winga e loto maulano. E ama manu, e whamaoni, e vai mo fielo na loto pe a iaise me mahati ai. O ia o si na e tumu ile alofa i so stangata. E le fatua o ia lo na alofa. O le pine o lo na alofa, o lana whanau, peo no tō whaafonga iai, e le ngata te tono le nei aina, ai whape fōi, ma le aina o na mātou te mā, e tu tusa lava lo ngā lofa. O le isi mea wa o iloa le nei tina, e sili atu lo ngā lofa i lana whanau whai, nei lo mātou na ifo mai a te ia. A whai o te ote, pe e fo isi mea o te whaia, le vai tani fo e mātou Samoa pe fo na mon mawina le usanei. A whai pe se turou le tātou portonga ma le manumalu le tua. A whai foi pe te sasaina se e tasio i la tau ia pea na tā ua le uso. E le tau tala mai. E nofo. Ai le nā nofo, o lo o tia le loto i le alopa. O winga i o li tina e whainga tāu na whangaluini. Leila o na tā ua le uso i apeta a umba o na waru ese ria o na tango leo wa maai po le anu le na whale tonu. E nofo a tonu le loto o lai tonu le loto. Manaya lelangi hele toi fa ano petinga manaya lelangi hele toyai oni fa tofa fa alongo ile ai manaya ole tu anaya fa
hide. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. And when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. It's when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. And when we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. One day, we'll be singing loud. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Oh, we'll sing and shout the victory. Well, good morning, Jesus. Yes, it's me again. But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time, for I want her to know how much I'm thinking of her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But
one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time.